tabukni jorao kaijaknani hünkhe keboni ex chela eba keboni ex bwrwi no mannai omo hai kebo khoroksa bai phano hamjaglaya kho eba relationship tongya kho borok no mannani belai no kok tuknai hake oro kaisa wana jaknai kok bo tongo tabukni jora virgin eba kwthar borok de manno himdikhe o kok rok no bujinani bagui जों tini khoroksa bukhukni love story no khnawi nailayano o bukhuk khoroksa youtuber haifano bo ano bini real name share khlai relia bo kaisa mung rkha kormoti hnai hakeno rok bukhuk kormoti ni story no puilani simi paithak jora no khnawi tongdi kormoti khoroksa chalano belaikeno hamjakmani o chalano bini puila hamjakma kormoti o chala bai bisiknei kahamkeno hamjaklaikha Pia aboni ulo o chala kubuni berimanai kormoti no khe kiar khlailia tai pogui thangka haibano kormoti hamjagui tongo tamni hünkhe o chala kubun beri bai hamjaglai tongphano kormoti no hamjagubo saya tai hamjagya hini bo saya o chala kormoti no kisaphano kiar khlailia puila o kormoti kiar manya ngei belai kheno bokha dukhu nangjak tei swngo nungano tamni agina haike hamjakmarok relia tamni agina haike maya rok khlailia phia o chala bini kok rok no kisaphano kiphelmung rinani naiya tai kormoti no kol rok bo khlaya sms rok bo khlaya kormoti kol khlaike bo receive khlaya sms khlaike bo reply rilia kok bo ma salaya sms bo ma khlaya ngai tongphano kormoti tai 1 year romoi hamjak kho chalano tamni hinba o chala angkha kormoti ni puila hamjakma aboni bagai kormoti bono belai kheno bokhamano tai poito khlaio phia salja kormoti sawi mankha o chalani kubuni bwrwi tongo tai o bwrwi bai no parmen wnglaijak hinai afurkhe bo belai kheno bokhabaikha afurni simeno kormoti ke bo chalano poito khlai manlia kwbangma chala bono propose khlaio haifano kormoti ke bono accept khlailia abo haikheno 3 years laikha tabuk 3 years ulni kok salsa kormoti ni whatsapp o khoroksa chala siniya ni sms hokpayo o chala kormoti no hamjago hni sao haifano kormoti o chala no poito khlai manya bwsak hamjak kaham ke kormoti singpini kha o chala belai kheno kaham kok sao tai kubui hamjago hni sao asuk bisiniya gulo kormoti haino hai o chala no poito khlai hamjago o chala bono belai kheno care khlaio tai lobui mang no tongo chala kormoti no hai hinai smai tango ang nungbai no kaijaknai जों tai kaglaya ang no belai kheno maya khlainai abo hai kok rok no khnawi kormoti belai khe haino hai hamjakma hapharo gulugui thango salsa kormoti bini hamjakma chalano sungo nini ex girlfriend khorok bwsek tai nung kwthar da hinai o chala saka bini ex girlfriend khorok dok eba 6 jona tongo tai bo kwthar hinai aboni ulo o chala kormoti bai hamya kok rok sanani chengo phia kormoti aborok no asuk sajakya phia ba o chala hai hni sao जों hamjaklai tongo aboni bagai जों jesaphano kok sawi mano जों khorok ni bising lajina kok gori hinai kormoti o chalani kok samani rok no kisaphano khapi jaglia aboni bagai bo o chalani tomung chamung rok no saimanani jaitokha ulo teruk bo sawi mankha o chalani character asuk hamya o chala bini ex bri rok bai bo thui chawi simi ya kari ru hinai haifano kormoti o chalano hamjagai thangka aboni bagai bo o chalani jaya rok no nakari kaham ungnani kok rok no phurungo aboni ulrogo kormoti o chalano bobai relationship tongtudinyo kubuni buri bai hamjaklaimani rok saimano haifano kormoti o chalano hamjakma bagai aborok no bo nakari ruo aboni ulo kormoti malaria bemar manjagui lumbu phiaba o jora rogo bini hamjakma chalabono kahamkhe care se khlailia tai o jora o kormoti ni mobile recharge krei haifano bono o chala care khlailia kormoti belai lumani bagai doctor wo saknai jakna thango o sal ungkha 15 August bini hamjakma chalakhe o salo bini baya rokbai kisa par rogo berainai hinai kormoti no sao hage kormoti berai di hinai no sao aboni salni saltamni ulo kormoti lumani hamkha tai bini mobile recharge khlaiye bini hamjakma chalano sms khlaina chengphika phia o chala bono agina haike hamjakma rilia
Ulokhe kormoti bini baya brok ni thani photo te video rok mano. Bini hamjakma chela kubun bwri bai 15 August ni salo berai laijak tai photo shoot rok bo khlai laijak. Kormoti aborok no nugui o chela no sungphurukhe o chela kubui kok rok no nogo shui mariu. Bo kormoti no karei kubun bwri bai hamjak layo tai tong layo. Hage kormoti belai kheno kha hamjaka. Tamni hinba bo o chela no hamjagui thangka. Haini bagui o chela no tongmung jaya hini saiman phano na karei rimani ulobo. Haino hai o chela tini hamya ngphiro. 15 August ni salo kormoti khe lumbui tongo sak hamya kosto. Yang o chela khe bwri tui se berai laijak. The Cockbrook Disclosure YouTube channel no tini ang Andrew Deborma. Kubui kok khe tabung ni jorao langka borok no poito khlai se manliya. Joto no kok simi se kaham salai jiwo phia bokha sbainai mangse gobang. Haifano kubui hamjak mano sininani omo simino lama. Je borok ni bagui kapnai nono kaham lama no phwrwngnai nono nakarnai nono poito khlainai tai nono jolimani uloboni ni thani taisa kifili phainai bo kubui no nono bokhabai no hamjago. Hake bayap song tabuk norok no comment khlai sadi tini ni okothuma ni bisingti norok bom hai sirmung manka eba norok bahai nangjaka abo norok comment khlai sadi tai norok o video no jesa khepano norok share khlai redi. Tai jani channel o katal fight norok tabuk nani channel no subscribe khlai nadi biskango norok om hai no tebo norok ani video mannai aboni bagai norok jotono kaham kerengna tongdi hambai.